Ку шӑматкун православи тӗнне ӗненекенсем Кӑшарни уявлаҫҫӗ. Ҫак кун шыва кӗрекенсем валли ҫулсерен 100 ытла вырӑнта вак касаҫҫӗ. Уява тӗрӗс-тӗкел ирттерес ыйтӑва Шупашкар хула ертӳлӗхӗ те куҫран вӗҫертмест. Кӑрлачӑн 19-мӗшӗнче тӗп хулара арҫынсен мӑнастирӗ патӗнче 4, трактор тӑвакансен проспектӗнчи чиркӳ тӗлӗнче тата Йӑлӑмпа Юманлӑх коттедж поселокӗнче пӗрер вырӑнта шыва кӗмелли лапамсем йӗркелеҫҫӗ. Палӑртнӑ вырӑнсенче тухтӑрсемпе ҫӑлавҫӑсем тимлӗҫ. Йывӑҫран вӑхӑтлӑх салтӑнса тӑхӑнмалли, ӑшӑнмалли пӳлӗмсем хатӗрлеҫҫӗ. 1 метр та 30 сантиметр. Шыв тарӑнӑшӗ ҫапла пулмаллине каларӗҫ пухӑннисем. Хула администраци пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков Кӑшарнире шыва кӗрес текенсем ҫулсерен йышланнине, ҫавна май хӑтлӑхпа хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне ҫак кун мала кӑлармаллине ҫирӗппӗнех асӑрхаттарчӗ. Кун йӗркинчи тепӗр ыйту пӗрремӗш хут пӗрремӗш класа каякансемпе ҫыхӑннӑ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал 7300 ача пӗрремӗш хут пӗлӳ тӗнчине ура ярса пусмалла. Пӗчӗккисене 56 шкул йышӑнать. Вӗренме каяс текенсен кӑрлачӑн 30-мӗшӗнчен пуҫласа ҫӗртмен 30-мӗшӗччен хӑйсен шухӑшне пӗлтермелле. Ҫакна вӗрентӳ пулӑшӑвӗн порталӗ урлӑ е шкула ҫитсе палӑртмалла. Хула ертӳлӗхӗ пӗрремӗш класа каякан ашшӗ-амӑшӗпе калаҫу ирттермеллине, вӗсене йышӑнакан пӳлӗмсенче черет таврашӗ пулмалла маррине хытарсах каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев.